Яз хулышы күңелдәрдә, бүре уяна тиздән, теләктәрдең изгеләрен кабул итсе һин бездән. Ошо көндәрдә бар дөнья назга тулышкан илаһи мизгелдә безнең өсөн кадерле кешебез, Дәүләтша авылында яшәүче кодагыебыз Ихсанова Зилә Камил кызы үзенең 50 яшен алтын юбилейын билдәләй. Без кодагые Ринат һәм Сәймә Музафаровтар хөрмәтле якыныбызны бүгенге истәлекле гомер байрамы менән котлап, йөрәк түребездәге саф теләкләребезне җиткергебез килә. Хөрмәтле Зилә кодагыебыз, алтын юбилейың менән котлайбыз. Ихластан ныклы һаулык, имен бәхет, емешле уңыштар теләйбез һиңә. Туаһы иртәләрең аяз, көндәрең бәрәкәтле, кистәрең һызланыуһыз килһен. Тормыш иптәшең, кодабыз Илдус менән парлы бәхетле гомер кисереп, ырыслы дөньягыз имен, күңелең тыныс булһын. Кадерләп үстергән кызларың тик мәрхәмәтле эштәре, яхшы хәбәрләре менән генә һөендерһен. Улдарга алыштыргыһыз кияүдәрең өлөшле, игелекле булһын. Һөймәлекле ейәнсәрең үзеңә мәгънәле гүзәллек өстәһен. Якындарың, тугандарың менән тулы мөнәсәбәттә куанып яшәргә ятһын. Үзе уңган, егәрле кодагыебыз аш-һыуга ла бик оста. Кодабыз менән күп итеп ишле мал туар асрайдар. Бакса тултырып, яшелсә, емеш-еләк үстерәләр. Барыһына ла зур ихласлык менән хужалык эшләрендә авырһынмай ярдәм итеп торалар. Бына шулай ныклы, бишле куерлык, киң күңелле, саф йөрәкле безнең кодагыебыз. Гелән шулай гөрләп яшәгез һез. Тормышыгыз һәр сак ыңгай барһын. Киләсәктә лә ошо эскерһез күркәм сифаттарыңдың саваптары үзеңә изгелек булып кайтһын. Ныклы һаулык, якты киләсәк, хәерле гомер теләйбез. Дөнья мәшәкатьһез булмай, тик килһен күңеллеһе, ихлас теләктәр һиңә, иң шәбе, иң йиллеһе. Юбилейың менән һине шатлык менән тулһын күңелең, яшә гаиләң менән сөкүрдәшеп, тулы булһын парлы гомерең. Без теләйбез һиңә кояшлы көн, болыттарны куып таратып, яшәйек салда Алла бирһә, тугандарса бергә куанып. Язмышыбыз йөҙҙөрмәһен хәсрәтле дарьяларда, гомерҙәрҙең ҡәҙерен белеп, яшәйексе донъяла. Ҡотло булһын матур юбилейың, 50 йәш ул сәскә саҡ ҡына. Ташып торған йәшлек дәрте менән ең һыҙғанып йәшәр саҡ ҡына. Тыуған көнөң, юбилейың менән саф күңелдән һине ҡотлайбыҙ. Сәләмәтлек, ҡыуаныстар менән күңел тыныслығы теләйбеҙ. Балаларҙың игелеген тойоп, гелән кәңәшләшеп йәшәргә. Оҙаҡ йылдар яҙһын ине ҡодағыйым тейеп өндәшергә. Ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ, йыр булып һиңә барһын. Бөгөнгө байрам ғүмергә иҫтәлек булып ҡалһын. Ҡотлау менән ҡоҙағыйың Ринат Сәймә. Хөрмәтле Зилә Камил ҡыҙы, йыр бүләгебеҙ күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел көрлөгөнән айырмаһын. Көндәр үтә тимә, төндәр етә тимә, атыр алғылданда, ҡайрар был ҡоштар. Ғүмер үтә тимә, башҡайыңды эймә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡатар. Ғүмер үтә тимә, башҡайыңды эймә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡатар. Йәйләр үтә тимә,
Gözler yetetime İri Rabbak karda